Hmo no kuv muaj ib tug tij laug Kib Tshaj no tuaj nyob rau no thiab, koj twb hnov nws tham lawm thiab. Ces nyob zoo Kib Tshaj, kuv paub koj lub npe kawg, kuv twb nrog koj tham lawm thiab. Nws yog ib tug uas Hmoob pub kev cai nws paub zoo, nws yog ib tug uas ho los mus coj ntuj kev cai tau 30 xyoo lawm thiab. Kuv mas kuv kuj paub tej nws thiab kuv los ntshe yuav mus ib zaj nws thiaj li zoo li kuv lawm thiab lauj. Kuv los hais mas kuv tsis hais sab, kuv tsis hais sab twg li os, kuv tsuas los hais tias sab twg los puav leej zoo zoo tag tawm nyias tawm nrog nyias sab, vim rau qhov txoj kev cai ntuj no yog cov neeg tawv dawb li lawv sab na, lawv cov Israel li lawv cov xwb os. Peb cov Hmoob cov no mas nws yeej muaj zoo zoo rau nws sab, tiam sis mas teeb twm los mus ces kuv niam thiab kuv txiv coj kuv los mus coj ntuj kev cai lawm, ces kuv mam rov qab los mus xyuas cov qub kev cai uas peb ib txwm coj los mus mas kuv yeej tsis muaj ib qho thuam li os. Luag ua neeb ua yaig ua dab tsi los luag hu kuv mus kuv yeej pab tes pab taw tag, tab sis kuv tsuas yog tsis mus ua luag tus txiv neeb xwb na. Mas kuv hais rau nej, qhov kom mas nyob rau hauv kuv no ib tham me ntsis lawm, kuv ho qhia ib qho me ntsis rau nej sawv daws tag, tab sis cov ib tsoom mloog sawv daws tuaj mus mloog no fam kuv txoj kev pom xwb os. Nyob rau hauv txoj kev cai ntuj no mas cov missionary ntawd lawv coj mus qhia txhua leej txhua tus mas lawv mus hais tias peb mus qhia Vajtswv txoj moo zoo no xwb na, lawv yeej tsis mus qhia Vajtswv txoj moo phem, txoj moo phem li os. Nws muaj ib txoj moo phem ib txoj moo zoo, tab sis lawv mus qhia txoj moo zoo xwb. Moo no mas nws qhov txhov txhwm yam nws ua zoo nkaus xwb, nws tsis qhia qhov txhov txhwm yam nws ua phem li no na. Mas qhov no yog ib qho hais tias luag tsuas qhia ntawm txoj qab teg xwb, luag tsis qhia txoj qaum tes. Mas qhov no yog ib qho kuv pom tau lawm hais tias thaum kuv mus kawm ntawd ces lawv hais tias kom kuv mus kawm ua xib hwb ces kuv mus kawm me ntsis ces kuv pom qab teg qaum tes ces kuv tsis kam coj rov los qhia rau peb cov Hmoob lawm. Kuv ib siab tias kuv yuav tsis ua tus xib hwb los mus qhia cov txoj xa nas no li no. Kuv tsuas los hais tias luag kawm los kuv nrog luag kawm, kuv tsuas thov ntuj kom ntuj pab kuv tsev neeg thiab xwb. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias ntuj no mas yeej muaj tus tsim lub ntuj lub teb li kuv niaj zaus hais rau nej na, leej twg tsis ntseeg los kuv tsis tas kom nej ntseeg li kuv ntseeg. Kuv ntseeg hais tias yeej tsis muaj ntuj tsim txoj koob yawm txwv thiaj li muaj los txog kuv niaj hnub no. Tiam sis kuv tsis kom nej sawv daws mloog li kuv mloog. Kuv pom los mus rau hauv lawv cov txoj xa nas tam sim no nyob rau hauv lawv hu ua Christianity no mas nws muaj ob peb hom li os. Nws muaj cov Catholic, nws muaj cov CMA, nws muaj cov Trinity, lawv muaj ob peb hom na, ntau yam. Mas cov txoj xa nas no mas puav leej lawv hu ua Christianity tag nrho tib si. Lawv cov no mas lawv txoj kev cai no mas lawv ua li piv xam zoo no na, kuv hais rau nej os, piv xam zoo no. Peb Hmoob txoj kev cai mas peb Hmoob tsuas yog khaws rau hauv vaj hauv tsev xwb, coj los txog hauv siv hauv ces tag li ntawd. Yus siv tag ces yus me tub me nyuam paub xwb. Tej thaum yus twb siv los yus twb yog tus niam tus txiv yus txawj los yus twb tseem qhia tsis tau rau yus tej me tub me nyuam tseem tsis paub no. Mas qhov no yog kuv hais ntawm kuv tag kuv mam mus hais lawv qhov. Mas kuv pog kuv yawg lawv paub paub Hmoob kev cai kawg na, paub qub kev cai kawg li, tiam sis mas kuv muab noog noog los mus lawm vim qhov kuv pog Koob yawg Koob lawv txawj txawj, kuv pog kuv yawg lawv tsis qhia na, tsis qhia rau kuv txiv ces kuv txiv tsis paub ces thaum kuv txiv yuav, kuv txiv ces yuav kuv niam ces los mus ua neej ces tsis paub ces tab tom ntab ntawm tus twg tuaj ces kawg seem qhov tau zoo no xav ces tsis paub Hmoob kev cai lawm thiaj ces coj los mus ces peb thiaj li los mus coj ntuj kev cai lawm xwb. Mas yog txhob kawg seem qhov tau zoo es kuv pog kuv yawg lawv muab qhia los mus no ces tej zaum peb yuav tseem tsis tau poob thiab no. Los mus rau zaj no no ces cov CMA lauj lwm yam los xij, tsuas yog Christianity no xwb ces thoob lub qab ntuj no lawv muaj cov missionary lawv coj mus qhia kom txhua leej txhua tus paub es xav coj kom los mus coj luag tus dab tus qhua kom tag no mas yog vim zoo no na. Los muaj ib muab piv xam rau li ib tsob qoob tsob loo xav. Peb Hmoob mas mus ua teb mas luag tsuas ua rau cim ntawd noj ntawd coj los tso hauv luag lub txhab ces tag li ntawd luag rov mus ua noj ces luag cov roj coj luag cov noob cov qoob noob qoob noob tsav na coj rov qab mus rau tom luag daim teb rov los xwb os. Tiam sis luag haiv neeg no es coj cov txoj xa nas no ces cim xyoo no kuv ua tau kuv cov noob qoob noob loo no ntau ntau coj los puv txhab puv nas tag mas lwm xyoo kuv qeej ib kawg cov coj mus cog rau kuv daim teb los kuv qeej ib kawg coj mus cog rau luag daim teb thiab no. Mas thaum kuv qeej ib kawg no coj mus cog rau luag daim teb mas kuv qeej peb kawg os, es peb kawg no mas ib kawg mas coj mus cog coj mus rau tus dab tus qhua tus tswv dab tswv qhua nyob hauv zej hauv zos na kom nws yeej meem qhia cov ntawd ntag. Ho ib kawg no mas coj mus tseb rau luag daim teb na luag paub tsis paub los Hmoob li cov nroj tuaj tom luag teb ntag no na. Mas qhov no yog qhov kuv pom li ntawd saib nej puas pom li ntawd. Ho peb Hmoob mas peb Hmoob tsis ua li ntawd ib txhis niaj thiab ib txhis peb Hmoob tsis lam hais tias yus mus ua ib tog ib cov qoob cov loo tom teb los txog coj los tso yus lub txhab lwm xyoo yus coj mus tseb rau luag teb li. Yus rov mus luaj rau teb ua rau teb mas yus coj mus cog rau yus qub teb xwb mas rov los rau rau yus vaj yus tsev xwb no mas. Hmoob txoj xwm xwb na mas Hmoob tsis coj mus ua li Amelikas hais tam sim no yog nej leej twg paub mas lawv hu ua coj mus khauj no na. na, coj mus advertise na, Meskas hu ua advertising no mas kom txhua leej txhua tus paub na. Mas peb cov Hmoob mas lawv tsis advertise li os. Ces qhov no yog ib qho uas peb Hmoob thiaj poob, peb Hmoob qhov ntawd thiaj tsawg zuj zus, cov me nyuam tom qab no tuaj lawv tsis pom mas yog vim hais tias cov poj xab mas tshiab no lawv muab advertise ntau tshaj peb Hmoob cov lawm thiaj tsis pom no na. Peb Hmoob cov thiaj tsawg zuj zus lawm. Cov me nyuam tom qab no kuv pom tus puav twb yog niam txiv twb paub paub kawg tab sis lawv tsis muaj sij hawm los mus kawm ces lawv cia li ua ib siab pheej mus raws mus raws mus raws cov mus church ces cov mus church mas luag mas qhauj luag cov txoj kev cai no mus tas li mas tas li twb yog Hmoob lawv tseem qhauj tas li no mas qhov kuv pom mas zoo no na. Los mus piv xam hais tias peb cov Hmoob Yaj no xav peb sawv daws noj plawv ces kuv cia li hais rau nej tias nej txhob noj plawv, nej los ua kuv caj kuv ces los khiav xeem los mus ua kuv cov xeem no los raws kuv los teev kuv poj kuv yawg xwb, tso nej poj nej yawg tseg, kuv poj kuv yawg zoo tshaj nej poj nej yawg no xwb mas hais zoo no xwb. Ces qhov no ces yog muab nej tso tseg ces los teev kuv li ces kuv li zoo tshaj vim rau qhov kuv cov kwv tij los ua hauj lwm tau nyiaj ntau thiab nej tsis muaj nyiaj qhov twg peb mam pab kiag, nej los ces peb pab xwb xwb li no lawv mus raws lawm xwb no mas qhov no qhov kuv pom li ntawd os. Mas peb Hmoob mas lawv tsis tshua raws no mas zoo no na. Thaum twg koj muaj ib tug ib sab qig muaj ib qho dab tsi koj twb tsis muaj nyiaj los lawv tsis hais tias peb yog kwv yog tij, peb yog neeg yog tsav, peb yog tib tug pab tug qhua ces peb zej zog mas sawv daws mam sib xyaum sib hlub sib pab os. Es peb tuav peb dab qhuab peb qhua mus no lawv hais tias koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces koj tsis muaj dab tsi tuaj teev dab teev qhua coj los mus ua ncej dab ncej qhua kom puas tas ncig tawb ces peb kwv tij muaj tsev tab koj ib leeg zov koj niam thiab koj txiv pem hauv plag xwb no na. Ces ua no ces ua ib zaug thiab zaum ob ces cov me tub me nyuam mus qhev xeem qhov uas hais tias peb yog Catholic tiag tab sis mas nej yuav nyiam yog xeem dab tsi los xij nej tuaj ces peb thaiv kiag tag no tib si tsuas nej los toog peb xwb no na. Ces yog hnub twg lawv muab cov me tub me nyuam coj los toog lawv paub lawv kev dab lawv qhua tag ces hnub ntawd ces lawv mam li rov qab tig los mus hais tias nej los yooj peb los raws peb lawm lauj, lwm hnub nej ua tau noj tau haus no ces thov kom nej muab 1/10 no tuaj pab peb thiab ces peb lub no thiaj loj zuj zus no ces qhov no luag thiaj nce zuj zus vim rau qhov luag pom hais tias luag mus cab tau ib tug los txog ces tus ntawd luag los muab coj los tu ces luag ua qhov yooj yim ua ntej tab sis lwm hnub qhov nyuaj yuav tuaj tom qab no ces yog qhov zoo tam sim no luag tsis qhia qhov phem ua qhia sab uas hais tias sab qaum tes no sib zoo cas luag tsuas qhia sab qab teg thaum luag ntxeev kiag rau koj sab es ntsia koj cov kab tej txawj npaum li cas koj tes huv npaum li cas tus tsis ntsia sab koj sab qaum tes seb muaj pes tsawg koj sab loo tes seb puas yuav caws npaum li cas thiab no mas rov qab los txog qhov no ces yog ib qho nyuaj nyuaj yuav kom hais kom tag no tej nyuag no ces ntshe 20 30 hnub los yuav hais tag li Tsib Choj hais mas kuv to taub nws hais me me xwb los kuv to taub ntau ntau kawg lawm yog yuav nrog nws tham los ntshe yuav tham 20 30 hnub los yog ntshe tsis tag. Kuv tsuas tham kuv qhov no li no xwb, ntxiv ib qho me no rau nej seb puas ncaj rau nej kis os, cov tsev neeg ho tham thiab. Zoo siab ntau kawg nkaus li kwv Leej koj tuaj tham rau cov lus no qab qhais meej kawg nkaus rau peb sawv daws ib tsoom mloog nyob saum no. Kuv zoo siab muaj koj thiab muaj tus ntxhais Tsib Choj nej tuaj tham ntawm koj cov lus mas txhua yam mas kuv no hais lo lus tas nej cov tham rau muab tej thaum nej qhov kuv tsis accept ces kuv yuav hais koj cov lus na. Ces tag nrho mas ib cov no kuv accept tag no, tib qho kuv accept tsis tau uas koj hais siv lo lus tias kev cai ntuj no na. Ces rau qhov tias thaum kuv mus tau mas txoj kev cai ntshe mas txoj kev cai Christianity including txoj kev cai uas yog no Judaism tsis yog kev cai ntuj na. Judaism tsuas yog lawv haiv neeg Jews ntawd txoj kev cai phau Bible rau qub qub no mas yog. Ho Christianity mas tsuas txoj kev cai uas lawv ho uas muab txais tau tsuam tsoov li yog txia ntawm uas Judaism los mus xwb ces ib qho no yog qhov, tab sis kuv to taub tias koj hais li ntawd ntshe koj ua li koj yug rau tau tsev ntseeg ces mus rau tsev Catholic ces ntshe lawv pheej siv lo lus tias tswv ntuj tswv ntuj thiab kev cai ntuj no ces koj cia siv siv lo lus tsis siav nyob hauv koj lawm xwb los lav tsis tau, tab sis kuv tsuas hais tias kom qhia rau ib tsoom mloog sawv daws tias leej cov lus zoo ib cov lus mas tseem ceeb zoo kawg nkaus thiab qhia rau peb xav kawg nkaus no tib qho uas tias thaum peb txhob to taub yuam kev leej lo lus tias kev cai ntuj no txhais tau tias txoj no yog ntuj txoj no na. Ces li ntawd seb koj tas yog leej kuv qhia kuv qhov no hais ntawd koj tas cas. Qhov ntawm cov mas yog nyob rau hauv Catholic mas lawv hais tias txoj kev cai ntuj yog tswv ntuj no, tiam sis kuv yeej pom tau hais tias cov uas mus ho mus rau txias me lawv hu ua Vajtswv no, lawv tsis hu ua tswv ntuj no. Cov mus Catholic no hu ua tswv ntuj no, cov mus txias me lawv hu ua Vajtswv no, ho cov mus Trinity no ces lawv hu lwm yam thiab os. Ces rov qab los mus koj lo lus puas tab hais tias hais rau, ua rau yus ces yus hais lo lus kam ces tias hais lus siav lawm no xwb mas. Yog leej li ko xwb mas. Ces nej sawv daws mloog leej cov lus li kuv quav leej yog tib co lus tsim nyog rau peb siv kawg nkaus, tsuas tib lo lus tias tswv ntuj no kom nej txhob to taub nws lo lus tias qhov no mean txoj kev cai no ib txoj kev cai ntuj tiag tiag na. Txoj kev cai no tsuas ntshe nws mus rau church Catholic ntev ntev ces lo lus nws siv siv ces siav thiab swm rau nws ces nws hais lawm xwb. Tab sis txoj kev cai Vajtswv no tsis yog ib txoj kev cai ntuj na.